Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hame? Araŋ wane ɲa ka fo sina day no, Umar Haruna. Inshallah, iri wane hunkuna video iri ga te no photo boŋ, mate no boro ga te ka ni wane photo background wo ka. Ifo se no i ga ne background? Background ga ci ni photo ma sambu nango kaŋ ni na za din, ma nangu barmay a se kaŋ ni waani wo-din. Nango kaŋ ni ga barmay, ni ga di da ni photo za, ni ga di hay fooyaŋ go ni wane photo banda, danga i ma ne subu do no ni ma za, ni ga di subo din ga furo a ra, mate no ni ga te ka nango din barmay ka kand'a nangu taji. Inshallah, nga no iri ga cabe araŋ se. Kaŋ manci nda kuukandi iri ma furo iri video ra. Hala ba iri ga furo iri video ra wo, da hunkuna ga ci ni channel ra kaayaŋ sintinay, da ni go ga video guna, ma guna ni wane kambe ŋwaari haray, ni ga di hantum ciray fo go no kaŋ ga fatta. Hantum cira din ma naanu i se, da ni naanu ni ma guna a ga kande opalez hinka, afo go beene nda ganda, ma naanu i se beene wane. Ne haray mo ni wane kambe wa do haray, ni ga di ni kambe ɲa dessin hinka fo go no, afo go ga guna ganda, afo go ga guna beene, ma naanu i se wo kaŋ go ga guna beene. Zama araŋ wane subscribe wo, da araŋ wane like wo, nga no ga cabe kaŋ video kaŋ iri go ga te go ga kaanu araŋ se. Araŋ wane kambe ɲo din naanuyaŋo mo no ga iri mo no gaabi ma kande video taji araŋ se. Da araŋ wane hantum cira din naanu, zama wo-din no ga cabe kaŋ video kaŋ iri go ga te ga kaanu araŋ se. Kaŋ manci nda kuukandiyaŋ iri ma furo video ra. Ma guna boro, iri wane hunkuna video manci application ra no iri ga furo wala setting fo ra, wane a si goy da kala boro wane connection wo. Zama hari no kaŋ ga dogon, a mana to application kaŋ iri ga goy nd'a, iri ga di kaŋ a ga boro fooyaŋ wane lokaci sara i se. Nga ne da ni furo ni wane, ni ma furo ni wane Google Chrome. Nga ne wane wo. Wane se no i ga ne Google Chrome. Boro fooyaŋ cellulaire mo a ga cabe boogu, boro fooyaŋ seewo hinne no a ga cabe, boro fooyaŋ boogo hinne no a ga cabe, boro fooyaŋ cira. Boro fooyaŋ mo i kulu marganta no a ga cabe, don mate kaŋ cine araŋ go ga di ay wano wo. Inshallah, wo-din ra no ni ga furo. Ok, sohõ iri ma furo a ra, ma naanu ya-cine. Da ni naanu, ma hin suuru hala a ma feeri. Inshallah, ni ga di a ga cabe ni se ya-cine. A ga kande ni se mo haray ya-cine neewo ni go ga di. A ga kande ni se neewo. Neewo din neewo. Noodin ni go ga di, noodin no ni ga hantum haya kaŋ sohõ ay ga cabe araŋ se. Ne mo connection tunandi zama kala da boro gonda connection. Ok, sohõ ni go ga di. Ma guna ma boori haya kaŋ ay go ga hantum. Remove. Sorry, remove. Remove.pg. Ni go ga di mate kaŋ ay hantum, sohõ ma naanu ma lancer. Za ni hantum yaadin, ni ga di a ga kande nin danga nangu ya-cine, a ga kande nin, ni go ga di wayborey photo, ga ne ni se remove image background, 100% automatically free. Sohõ ma candi ka ne kaŋ neewo ni ga di ne flèche ize alhaalo do, upload image, ma naanu. Da ni naanu hinne ma hangan kayna, a ga konda ni ni wane footey do. Ni di ni wane footey ne ya-cine. Sohõ ma guna foto kaŋ ni ga ba ma wane background wo barmay. Ni ga di kaŋ ni ma candi ka kala a ma ka ganda. Sohõ iri ma za zanka kayna wane foto, boro wane, wane wo, kaŋ na wane background wo barmay. Sohõ ma naanu ya-cine. Da ni naanu ma ka neewo, ni ga di neewo, done, ma naanu ya-cine. Sohõ da ni naanu, i ma hin suuru, araŋ ga di a go ga zuru ya-cine. Araŋ di nga ne a kand'a ya-cine, araŋ go ga di. Sohõ araŋ di a na barmay no. Sohõ da i ga ba ra ya-cine, i ga hin ga fay da wala binde, i ga ba i ma couleur yaŋ select. Neewo kaŋ araŋ go ga di yaŋ, neewo no boro ga koy couleur yaŋ daŋ a ra. Neewo kaŋ ni go ga di, ni ka neewo ma naanu ya-cine. Da ni naanu, ni ga di a ga windi loading image. Sohõ ni ga di a ga ka ya-cine. Araŋ go ga di wala? Sohõ araŋ go ga di foota. Sohõ nga ne, mate kaŋ cine a na hayo da. Sohõ da wane no iri ga ba ya-cine, iri ma naanu ya-cine. Da iri na naanu yaadin, iri ma ka neewo beene. Neewo beene hantum boogo kaŋ araŋ go ga di neewo download. Nangu kaŋ da français no ni selleero ga, a ga cabe ni se télécharger. Neewo a ga cabe ni se télécharger, ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine ma hin suuru ni ga di a ga cabe ni se. Ma ka ne ganda, ganda wana do neewo kaŋ ni go ga di, nga no ni ga naanu ya-cine. Da ni naanu ma ka neewo, ni go ga di neewo, hantum boogo do ni kambe ŋwaaro haray, ma naanu. Da ni naanu hinne ni ga di neewo a ga cabe ni se kaŋ good nga furo, preview a furo no. Sohõ da ni ga ba ma di a hinne ga naanu, sohõ iri ma fatta ya-cine. Sohõ ne mo araŋ ga di ne ganda, ne ganda mo couleur no nga wo, sohõ a si boro daŋ gama kulu wane couleur, couleur kaŋ dumi ni ga ba foto ma goro nda. Nga ne sohõ iri ma fiza couleur kaŋ iri ga ba. Iri ma di couleur kaŋ ra iri ga daŋ. Sohõ day iri ma sambu couleur kulu kaŋ day no, za day kaŋ iri go ga cabe araŋ se no. Sohõ iri ma naanu wane ya-cine. Nga mo da araŋ naanu nga mo hala ka sohõ day ne beene hantum boogo wo do, araŋ ma ka ka nga mo naanu ya-cine. Da araŋ naanu araŋ ma hin suuru, araŋ ma ka neewo araŋ go ga di neewo. Neewo sharing image, neewo da boro ba ma sambu boro fooyaŋ se. Yaadin, neewo mo da ni ga ba ma gorandi ni wane selleero ra, nga no a ga boona nda. Araŋ ma naanu ya-cine. Da ni naanu hinne ni ma ka neewo, ma naanu. Da ni naanu hinne araŋ ga di a ga goro. Da a goro, da araŋ ga ba araŋ ma naanu ka di a hinne, araŋ ma hayo, araŋ na a bananta day no, mate kaŋ cine no boro ga te day no. Iri ga ŋwaaray mo, da ni vidéo guna ka ban, araŋ di a ga kaanu ni se, a ga kaanu araŋ se, araŋ ma samba araŋ wane ɲa-izey groupey ra, WhatsAppey ra, Facebookey boŋ, da Telegram, Instagram, YouTube, sorry, ay ne YouTube. Araŋ ma samba araŋ wane ɲa-izey zarmey se, ngey mo ma du ka di a, ngey mo ma du ka du vidéo anfaano. Iri ma ne araŋ se assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Araŋ ma si dinya mo araŋ wane subscribe da araŋ mana naanu, araŋ ma naanu iri se hantum cira din kaŋ ga fatta araŋ wane kambe ŋwaaro haray. Zama nga no ga naŋ iri mo iri ma du ka iri wane lokacey sara araŋ se da araŋ go ga goy din naanu iri se. Nga no ga naŋ iri mo ma iri lokacey sambu, iri ma vidéo yaŋ te araŋ se kaŋ ga iri nda araŋ kulu tonton, inshallah. Iri ma ne araŋ se assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hala ba ay ga hay ma, okay. So,